Mütozah akhudiba akang liba Tsingrang mükangdu anengse ko atichi amüla jüre. Shomülang sü, hiroh-i sü, Tsingrangba-nü ihsa khyang bekhyah atsa müwajükonü, abinü ihsa khümcheh yoba jükonü, abi khyang mübünung khütoi hila zaronü liro. Ko Tsingrangba rü yusi amüla yuchinü liro, nührü apüm yanü Khrista amüi salam mütozah sü yochehjüre. Hiba dangkhidangnang shikhe khüdu hi Tsingrangba chahnü atro arüku langnüba nü iso ungkunü apüm lasih kingla dangkhidangnang yade ihnü amülung ningnangnü dangkhidangnangre. Achomang, ahechi, akohbong Tsingrang, yanglilüm Tsingrang, ihrü nyitsarü Abüdongba, münyirü sumüzerü khüdu thsalinge, nü Tsingrangba rü khümki, nü Tsingrangba rü achomang la ihrü akang lisohcho nü nengsere. O Tsingrangba, nü achomang amüinü, nünü ihrü khyang tho lümlong, akang apüm mühachichehnü, nguchinü linung tsü, akang tsaying tekhing müwajücho nü nengsere. Abüdongba, nyümong asang khatala, nü Tsingrangba rü jingte, ihrünü lango tüsü, Abüdongba tsime chome lümmenü likhangla, ihrü apüm Abüdongba Tsingrang, nünü ihrü khyang mülang pehjüng, ko hiba bekhyah. O Tsingrang, hiba dangkhidangnang shikhe khüdula, O Tsingrangba nü anü müsa tase, atro arüku, ihrü yola, Abüdongba tsiyore, ko nü chahnü sürü tase khenyere, Abüdongba Tsingrang, ihrünü hiba dangkhidangnang bekhyah hi, Tsingrangba nü müzehbala ihrünü dusü nguchinung mükohchonü, Abüdongba, khütoi hila, Tsingrangba zaronü liro, uwa ihrü dangkhidangnang khehchochang, khütoinü uwa Tsingrang, nü yu nyichonung liro, limih mütüm papa la, bekhyah papa la arühnü, nü Tsingrangba rü yu nyichonung liro, Tsingrangba nünü anyirü, apüm hiba yukhu, nü Tsingrangba-nü mütozah müwajüng, hiba bekhyah akang apüm, müsacheh, Khrista koba khehla, khakhuchicho, dangkhidangnangre, ta uwa Tsingrang hire, apüm nünü lümchoro sü thsaang. Amen. Ihsanü khiba azengtacho khinü azata yangchiba khi liro Bible study shomülang sü azaro sü Daniel ahi müja, Daniel chapter 4 hütsüla arüh khüdu anyüh tingchinung. Hütsüeko shomülang ihsa te khiba yu changdanung liro hütsü Daniel ahi müja ahi ayung khüdulanü asang tsü. Yangthsaba Nebuchadnezzar-nü yusi hi limih la yanglih ahung ko yucho apüm yanglang müdhecho. Salam, amichahba Tsingrangnü ite ngusohcho anyemüyangnung ko thsayahiyati hi nying. Abi amüdhe thsadi khüta arangcheh. Abi thsayahiya khüta amüla. Abi yanglih achangka müliba yanglih ko abi yangthsaba shangnü shang lire. Tsingrangba yu yuchirü mütozah müwajüng. Ihsanü shomülang sü dangkhidangnang khüdu ita khenyere. Ihsa yutsirüti khütang Tsingrangba-nü khümchonü royale. Tange limih mütüm kinyabong mütsachonü nyitsarüti adrong chah asü tsürü sü mütore. Hütsüeko Tsingrangba-nü ihsa yutsirüti langnürüti mütozah khümcho kukhi nübi akang. Hütsüro sü Tsingrangba rü achomang tase zinü ihsa khümki tsungti yobajüng kunü ihsa amülung ninglanü ihsa dangkhidangnang mülung chairman ba te dangkhidangnangnungba kihchire. Dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsaang ko nü yanglih rong. Hiba bekhyah tsü nünü ihrü nyitsarü müipi khyang khüta müwachonü, hiba kuh la roba nü yu khüdu nyichonung tsü nünü ihrü kang tsatsa tsü müwajücho shulüm mütozah nü khyang anengse ko ati chamüla jüre. Ninglang liba Uwa, Hiba limih la lide, nyitsarü müipi, künyangnü lichangkaba mah. Tangi, nü Tsingrangba amüi ko achomang, apüm te zeh lileba nyitsarü khyang nyicheh kangsohng. Ninglang liba Uwa Tsingrang, alaa tsü Sangtamrü, langnürü tsüti adrong, ihrü tenü zakhang tsikhang ko. Tangi nying liba bekhyahti ko, yudsirüti ko, jünirütinü, langnürütinü, nü Tsingrangba amüi la nyichehnung, nü Tsingrangba chah, yuje cho yudsinü, lüpcho la, palunü nguchiba, palunü langnüba la ko ngu nguchehnung tsü, Tsingrangba-nü Sangtamrü langnürü khyang alaa müwajüng nü he. Ninglang liba Uwa Tsingrang, alaa tsü, müi kula ko palu kula, Sangtam müko mürorü khütoi, akyangnung khyang se yüpcho liro, nü Tsingrangba-nü arüh yang atachi müdhechang, nünü arüh kyangjücho ko, Tsingrangba-nü ihrü kyangjükoba-nü nengsenung tsü, nünü arüh khoding, nünü arüh trong. Ninglang liba amüsa Tsingrang, hiba limih la, ihrü apüm tsü, nü Tsingrangba amüwanung la lirü mah la, ihrü tsangchangnü künyang lirü mahnung, nyitsarü müipinü nü chah tu yudsiba, nü chah tu rükehba, Tsingrangba tu tsü khümchoreba, palu akang nü chore, nü chehchonü akang lisong nü he. Ninglang liba Uwa Tsingrang, tsü ying lirünü sü chore, khüdunü khüdu nengdang trotanü, khüdunü khüdu nengdang dangkhidangnang trotanü linungba tsü, hiba limih la yudsirü nengdang nguchi amüla tsü tsü lile. Hütsüeko ninglang liba Uwa Tsingrang, nyitsarü müipinü, ashula liba ko amünyi la liba, apüm nengdang, dangkhidangnang trotanü, nü Tsingrangba amüi pohki linung, nü amüi tsü la nyichehsohng, amüsaba Uwa Tsingrang, hiba nguchiti apüm dikeh wünung, nü müyubong sünü nü yu arangcheh chomüchinung, apu akang nünü müwajüng ko nyichonung ro lirü akang atümung, amnü la müwanung la nyichoba, hiba kulanü zajichehnung tsü nünü ihrü trongba, nguchi wünung shulüm nü chahnü sure ko atroba sure tase chingcho, au atsünü müsa ninglanü dangkhidangnangre, Uwa Tsingrang ihrü atümung, lede nünü khüta lümrünang nü lümchore tu tsang. Amen. Müso. Ihsanü khiba azengtacho Bible study khinü atsarosü tsü khinü yangchiba la ihsanü khiba nyichoro yaro atsarosü chomüchichorosü shomülangsü Daniel ahi müja ko arüh asang la tsünü atsarosü tsü ihsanü Tsingrangba yu aikyo nyichonung ihsanü mükapnung. Hiba Daniel müja tsü khode ihsanü thingrünang. Ihsa Sangtam yula. Ita ihsanü yoba khüdu ta yuchire. Ihsa Sangtam yula nangku müchachacho. Hita chama yu khüdu ta yonü lile. Nangku müchachacho. Khode azarü mahkhang la threzarü ihsa yangdong la council nü yocho münyite abi te atsarosü tsü sitsuba mahkhang la abi khyang atsarosü tsü atsingdhingba lide ihsanü, abi khyang tsü yangdongnü council nü nangkung müchachako pü ihsanü yore. Atsarosü tsü hila Nebuchadnezzar minü Daniel nü abi khyang nangku müchachacho yo hila ihsanü ngunung. Tange shomülang abi te khüta nangku müchachacho atsaba tsü mühironung aronung lesson la. Tsingrangba-nü abi te khüta nangku müchachacho. Tange süla Tsingrangba-nü abi khyang nangku müchanung kang mükya sangre yingchoba atsa lile. Tange shomülang hila Tsingrangba re yu khüdu yonung tsü ihsa chama yunü yu khüdu saku nye papa pü ihsanü ta dangchirore. Saku nye papa hita dangchire. Atsarosü tsü hila Nebuchadnezzar nü yu khüdu yucho apüm te thracho lile. Tange hi tsü yu amüla khüdu thracho tange anguchila papa atsa lile. Ihsa chama yunü saku nye papa khode tarünang. Atüchonü kangpura yangla kangpura nye kangpura la kangpura tange arüh nguchi papa. Mahkhang la MLA, MLA nye apüm tsü MLA tange arüh nguchi tsü papa. Atsarosü tsü ihsa chama yulangnü saku nye papa pü tsü shomülang hila Nebuchadnezzar nü tu nguchirocho atsa nengdang ihsanü aikyo Tsingrangba yu nyichonung. Hila Nebuchadnezzar nü Ahi müjü arüh asang lanü thingkhang la. Hila yu arangcheh abinü trah lirübai. Limih apüm lang, yucho apüm lang, yangtiti apüm la. Abinü Tsingrangbarü yu amüla siyochonü abinü watrah khunü. Atsüta apüm yangnü trahcho ihsanü hila ngure. Khode ihsanü hiba azengtacho hi, khode ihsanü khangtruba khirünü apa Nebuchadnezzar hi Daniel-nü khiba abi melang hi ahi asang ko anyüla khiba Tsingrangba-nü thsayahiya Daniel khunü nguchicho atsü ngukonü müdheko yuchiko abi lasih king mülichikoba ihsanü ngunung. Hita hiba arüh khüdulanü ayung khüdulanü asang khide tsüla ihsanü za thingde tsüla atsü rosü ngunung. Ko ihsanü Nebuchadnezzar hinü khütang alasih king mülichiko abi tsü yujeba langnüreba ihsanü hila la thingyale. Abinü Tsingrangba Israel Tsingrang tsü khütang müdheko pü ihsanü hila ngure. Tangi arüh khüdula ihsanü thali ta khire. Arüh müjala tsü, ih yangthsaba pümji la tachi khüte ko te künyang licho, ta ih yüpcho lide atünung melang khüdu melangcho, ko atünung müngucheh khüdu ngucho. Hi abinü trahba hi arüh ayung khüdulanü asang ko müjü hi khatala hi chonu atung zehle ko kang khüdu zehle hila anyü khatala hi. Atsüko hila Tsingrangba yu tsünü atrahcho tsü thingkang la Nebuchadnezzar-nü akang liba Tsingrangba tsü khütang müdhechoro tsü amichahba Tsingrang abinü khütang hechi trahreba. Achangka müliba yanglih atsü rosü Israel Tsingrang tsü anyemüyanung yujeba Tsingrangba-e pü abinü yusi atsü limih apüm siyochade. Atsü siyochaba abinü hila thingkang la abi tsü watrah tsü apüm la tsü trah müheku ko abi tsü khütang künyang pümreba, khütang tachi pümreba. Abi athungcheh amüla khyako pü limih nünü müdhereba. Limih nünü Nebuchadnezzar hinü athungcheh amüla khyako abi tsü anyemüyangnung Tsingrangba-nü acho, sorry. Tsingrangba-nü achotaba amüla lile konü hila thingreba. Tangi Nebuchadnezzar-nü hila ayung müjala tsü thingkang la abi hi hiba watrah hi trahba khanglang la abi künyang yüpcho lide abi melangnü Tsingrangba-nü nüsohchoba khüdu ihsanü ngure. Hila Nebuchadnezzar kang hiba abinü hiba watrah trahba chonu thüre anyüh la hiba hi Tsingrangba-nü achotaba khüdu licho. Hila Tsingrangba yu tsünü khode ihsanü thingrünü amüzanungba Tsingrangba-nü abi te amüzanung warning khüdu jüchoba ngureba, warning. Ko hiba warning, hiba amüzanung hi Tsingrangba-nü ita tu abi te tsatsa tsatsa ihsa rosü ate tsatsa zicharo, ate tsatsa action kheba, ate tsatsa yukhacho rosü abi te ta mütsa. Tangi Tsingrangba-nü abi yingcho ko abi khyang warning khüdu müzanung bekhyah khüdu chonü abi te chotacho ihsanü ngure. Hila abi khütang künyang longnyüp abi yangthsaba pümji la abi khütang Tsingrangba-nü zikehjüba prosperous life, development life khüdu binü abi anyemüyangnung yangthsabung yola abi alih atikhingrü, khüdu binü athungrü, khüdu binü künyang longnyüp liba atsü bekhyah la Tsingrangba-nü abi te chotachoba ihsanü hila tsü ngure. Khode yangthsabung hila abinü anguchicho, abinü trahcho aichi limih bete abinü khiba yusi atsü sobonü liro atsü aichinü nü abi tsü anyemüyangnung atekhing abinü nguchi atsa nguchiko konü limihnü abinü tu nguchicho atsü nyichehnü licho. Tangi Tsingrangba bete la hitsü mah. Ihsanü ate ihsa Sangtam yunü chama yunü yocho sakunye papa. Patsü hila tsü ngure ko. Abinü watrah khiba trahcho atsü limih bete athingnung atangnung khüdu abinü trahcho. Tangi yujeba abinü nü abi anguchiba, abi akang ko abi saying tsü khütupinü pa. Atsü kha ihsanü wüpü arüh 15, 13, 20 la Daniel nü tu yocho atsü ihsanü aka atsüba tsü ihsanü nyichoronung. Hila abinü khode hiba watha hi thracho, abinü akhudiba Daniel mii mütsi mah do. Hiba Tsingrangba-nü abi te mülang hi yocho, abinü watha tsü thraku, ko Tsingrangba-nü abi te mülang chotaku, tangi abinü Daniel mütsi. Hila ihsanü azengtacho la khode thingonung nü Daniel mütsi. Tangi abinü akhudi rosü tsü abi yanglila asitsa müdherü aparü tsü tu yangchicho. Asitsa müdherü. Tangi hila abinü arüh kehla yu khüdu ta yonü lile. Amüsa Tsingrang hita yonü lile ko. Amüsa Tsingrang amnü tsü Daniel chah du kehle. Abinü khütang tsü Israel Tsingrang tsü yujeba hiba abinü müdhele. Abinü khütang tsü nyicheh lile. Abinü tu thsayahiya nguchire. Abinü tu khümchore. Abinü akohba jüre. Ko abi akang thimusuba. Abi yanglila yangthsa thsasohba mii nü Tsingrangba-nü, Israel Tsingrangba-nü tu abinü müdhele. Tangi abinü alimih la nyitsarü bete anguchinung tsü la pa, lasih kingyonglang anguchinung tsü pa. Atsü rosü abinü anyemüyanung hila nguchi lile. Abinü watha limih apüm la thracho rosü abinü nguchi khüdu dosü münguchi. Atsüla abinü Tsingrangba rünü khenyenung tsü nguchi khüdu dosü münguchi. Anyüla abinü yujeba abi lasih king tsü mümülichi. Asangula abinü Tsingrangba rü achomang tsü abinü münyichehcho. Ko Tsingrangba-nü abi chomangnü yingba tsü khodesü münyichehcho. Amüzüla Tsingrangba-nü abi throchehchoe konü abi khyang yanglih atsa, abi khyang tsatsa atsa, abi khyang opportunity jüchoe ba tsü abinü nyichehle. Tangi yujeba lasih kingnü nü abinü Tsingrangba tsü mühechi. Tsingrangba-nü abi müire, Tsingrangba-nü abi khyang zikehsohko abinü atsüsü müdhele. Tangi abinü apenü tu anengsecho. Yujeba lasih kingnü nü abinü atsüba tsü münguchicho. Atsünü Tsingrangba-nü warning amüza anung khüdu jücho. Hiba warning, ihsanü khode warning nünü amüza sohba, müza sohba. Hiba hi ihsa Tsingrangba tsü achomang passion, khütang arangcho Tsingrang eba tsü hila azengtacho la ihsanü khütang tsü ngure. Lipo tharo la ihsanü khode thingrünü Noah-nü hiba limih la kih mülüm ronungba tsü kang tsi khüdu milang abinü tsunyuchoe ba ihsanü ngure. Kang tsi khüdu. Tsipa ta kang abi khyang Tsingrangba-nü hiba limih la achangnungba, hiba limih kih mülümnü changnue. Atsüko nyitsarüti lasih king müliching ba Noah-nü kang tsi khüdu tashi hiba tsunyunge süsü lasih king mümülichi. Achangka la Tsingrangba-nü Noah te nyümong 7 cho. Nyümong 7 liba khanglang la kihdi a Tsingrangba ningbo ningki amüla rokonü. Atsüro sü tsü kihdi amüla ronung nyümong 7 khanglang la. Atsüta yonye nyitsarü süsü lasih king mümülichi. Noah-nü kang tsi khüdu, Noah-nü anyemüyanung hiba kihtang külüp nyesüla nyitsarü kunü thingtu münyetu münyechacho mahla, atsüro sü tsü lasih king mümülichi. Achotaba mülicho. Ihsanü hiba lipo lanü dikehkonü misacho. Book of Genesis lanü dikehko Revelation tashi thingkhang la Tsingrangba-nü ihsa nyitsarü khyang warning amüzanung khütang nyümong kang kihchinü ihsa khyang jolile ko ihsa nyitsarü khyang rüp rüpnü ihsa nyitsarü rosü, hey, nünü hi nguchi amütsa nguchiko hi khyang, hi khyang ba ihsa khyang yu mükha Tsingrangba-nü. Tangi Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümong bekhyah apüm zangcha khyang yoba jüle. Nünü, nü lasih king mümülichi khang la cho, nünü atsüro sü tsü yukhanung nü, atsüro sü akhingchiba ronung nü, atsüro sü mümüwanung nü, lipo lanü dikehko misacho tashi apüm la tsü hiba müzanung yu warning ihsa khyang chakhang lile. Atsüro sü Jisu Khrista-nü mii nü ihsa kang amüzanung yu khüdu yonü lile. Ko atsü nyümong khichi mah. Ihsa akang ayung, our whole life. Ihsa akang ayung la atsü rosü tsü ihsa akang mülichisohnungba. Hiba Jisu Khrista-nü mii yu khüdu hila khütang tsü lile ihsa te ta khire. Yusi atsa Mathi 7 arüh 22. Yusi atsa Mathi 7 arüh 22. Khode yukha nyümong ronang adrongnü ite yonung, Abüdongba, Abüdongba, nü nengla ihrünü nü Tsingrangba yuchoko, nü nengla ihrünü amünyi ipeko, ko thsayahiya adrong nguchiko. Hütsütade ihnü arüh te yonung, ihnü khodesü nührü mümüdhe, nührü amütsa nguchirüti, ipe tenü shekung. Hiba hi tsatsa nguchicho mah. Tange ihsa nyitsarü akang khüdula, whole life, hiba akang la amülichinung khüdu, generation apüm la anyichehnung ko amülichi khüdu hila Jisu Khrista-nü ihsa te warning khüdu, amüzanung yu khüdu ihsa mülichisohnung hila mii khütang tsitsa yo. Yukha nyümong, ate ate akang lila yukhacho mah tange, yukha nyümong chonü, nü hiba la yanung pü Tsingrangba-nü atsüta Jisu Khrista-nü mii ihsa te yonü lile. Hila Nebuchadnezzar-nü atsü rosü tsü abinü limih bede khütang wathra kunü subocho tange apu akang la mümülichi. Chenge atsü rosü tsü Tsingrangba-nü yutsirüti akang ihsanü penü tu, mahkhang la ihsa report khütoinü ihsanü atsü rosü amülung lithro yangdong atsü rosü tsü ihsanü nguchi atsa nengdang report bichiro. Tange süla Tsingrangba-nü khenyeba tsü nyitsarü maybe lasihking akang mülichinü yujeba Tsingrangba lümchung tsü nguchinung. Khiba Tsingrangbarü nguchinung liro. Atsüba tsü nyitsarü bede ihsanü kuthsi du mah tange süla, ihsanü tsingyuba tsü du mah, ihsanü rivosohba tsü du mah tange Tsingrangba-nü nü ko ih akang tsü akhudiba khenyere. Yutsirüti Tsingrangba-nü atsü rosü tsü khütang ihsa te chomangnü müinü yingyale. Tsingrangbarü yukhaba ihsa te müroh-i denü ihsanü ihsa akang hi dhingchinü, mülichinü, ihsa akang nengdang study thsanü linungba hiba Tsingrangbarü yu khüdu shomülang ihsa te changdare. Tsingrangba-nü abi yuchicheh apüm müwajüng müsong. Chenge dinü tikeh hiba amüpa, amüsa müpa nyümong müchitashi Tsingrangba-nü ihsa lede khümcho tsungdi langnü song kunü Tsingrangbarü atu aruku ihsa te lisong yujeba Tsingrangba-nü khenyeba yutsirü akang khüdu khüdu ihsa apüm thsasong kunü ihsa dangkhidangnangnung ko achangka la tsü rosü tsü Tsingrangbarü nenglanü hiba shibülung khangdinü amüwanung khüdu thsajüng kunü ihsa sanyaba te dangkhidangnangnungba kihchire. Amichahba ihrü khümjechebong akohrü akang Tsingrang, nü khyang anengse jünung khütang ade khing tunüo nü atsa yanglilüm nü chingliba Tsingrang, nü Jisu Khrista anyipiu müroh-i de alimih la nü chah yutsirüti anguchinung tudurü nü tikehbong nü changdako. Ihrü nyüba müipinü nyichoko pehnungba mah tange nguchi kang nguchi nü nengse wünung nü senji hechisohnung. O amüiba uwa, aronung tu tikehnung liro, hiri müngucheh apümnü nü Nebuchadnezzar te thonguba. Hütsüroh-i tikeh, limih la lirü apümnü nü tu tsü akang liba Tsingrang e, nü tu tsü mübünung atsata atsalang e pü yuzeng jücho kyo. Nü adikeh ko achangka Tsingrang, amüiba uwa, nü chah thingkeh, nyüba müipinü yuje la kongu, amüwanung michah nohlüm atsa kyo wünung, nü yu arangcheh nyicho amüwanung nguba ihrü za shozide. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh ling, thali ronü mübünung, ihrü khyanglang müza khüdi khangthu yoba jangba, nü khehla piyocho sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen.